tay 7:50 AM tatangal daw ket da napasamak nga vehicular traffic incident along C5 road di Barangay 20 sa Ilocos Norte. Ano rin involved nga lugan sa? When may isang motorsiklo ken may isang van ket delivery van. Anat na pasamak sir, nakapin nga di mano dati punto nga adati disgrasya nga napasamak. Tatay bigat sir ket manarimaan nga rod ti parada dito nga sarat ket dati naawat tay nga report ipanggap ka dito disgrasya ket napangyarod ta kita investigador tayo ta kitain da dito yung anya nga talagat napasamak ket dito nga rod based under investigation ket dito nakamotor ket naggapo dito C5 dito rantay going west nag left turn iti west direction ket dita nga damit ti makasabet ng going east na truck nga tay van delivery van ket dita natin nadungpar na dagiti duwa nga nagkalubon iti motorsiklo puon meten ti nakatayan dito maysa ito driver nga nakamotorsiklo sir. Based ka dito initial investigation tayo sir, siya sino iti rumor nga ada iti nagbasura na sa? When dito nga rod review ti investigators tayo nga CCTV footage ket nakita da na dito naka 180 at bindot na ket makita met dito na extract nga CCTV na talaga nga dito truck iti magaw iti linya going to the lane of the driver of the motorcycle isong arod na nadumpar na ita. Handala na kasasarita pala ti driver ti truck sir no anat rason ada mechanical problem ano asa según kan kuan na bumbo jacket dati sarsaron men ng motorsiklo net lang nga linisyan na iso ti palawag na bumbo jengem base kada jeng review mi nga CCTV ket awon met ti nakita mi nga sinarono na nga linisyan na kuma adayo meten tay gapda kada jeng sinarono na naka unegen dito yung C5 road ket taktaka kami no apay nga nadungpar na dito apay nga napanayan jay linya ti naka motorsiklo bumbo jay. Napaspas sa ti panagpataray da. Dito nagapuy ti C5 road ket walaeng moderate laeng dito taray na ta kagapgapo na dito other dito pagroran ket dito truck nga talaga ket no balak na ko matiag pa right sumrek iti C5 ket dapat na inayan based kanya na ket mapan ko maitili nga sa Nicolas no apay nga nakapaspaspas nga naggapo iti pili nga sarat iti agapo iti laot nga minda ito ket no kitkitain dito dito taray na ket kaslamit agdardiretso ket ti statement dito driver ti truck ket mapan iti C5 ket no apay nga kasya iti kinapaspas na Sir Jay. Taga ano da sir? Ito. Well, dito naka-truck ket taga Ilocos Sur. Taga Ilocos Sur da cater da ito Poso Negro Bombo Jay. How about ito nakalugan iti motorsiklo sir? Dagito manarimaan pa lang i-verify tayo no taga ano da kasi naitaray nga rod dito iti hospital napampeket kinita tatay ti RHO talagang awanan ti po so may sa amin ket na fracture ti sana na isong taraytayment ngayon sige da iti iliti ding ras iti district hospital da ket na-transfer da iti Batak Memorial Hospital na Pumojit. So sinot na tayo kanakwada sa tayo driver o na tayo? Well, dati nagmaneho di motorsiklo. Ngam dati pasahero sir stable yan? Ada information tayo? Manarimaan pa lang magagasan iti Batak Hospital. Fractured da iti may sangasakan. At dati manamnama nga tang kasong may pila ka dati driver di truck sa? When manarimaan met nga iras process tayo nagitay documents sa kasapulan tapno no may pilan kung Monday siguro ito reckless imprudence resulting in homicide and
physical injuries, kas damage to property, Bongo J.